Ke a o dumedisa momamedi wa phutsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba a re shebe dintlha tsa rona. Monghadi Matshisetsa Mofomobe o re letona la sepolesa le bona lephema le hannehehe ha lekgotla la matona le batla ho ntsha polelo malebana le ho thungwa ha hae, mme tsena o di buile mmokeng wa bafuputsi ba ditaba ntlokgolo ya mokga wa habo ka la bobedi la bekena. Ntate le bona lephema ha re a mo fumana, empa re mo ngolletse molaetsa, re a tshepa molaetsa wa rona o tla o araba. Re batla re ke go utlwe Mosotho motla hore na hantle ho ntse ho thwe mona na ho ntse ho thwe mo. Ade Matshisetsa re a amohela phutsalatsong ya Moafrika. Atjhe, a re ke re utlwe Ntate Matshisetsa ge ikale ka mona ka moo ho nong ho hanwa ha o ntshwa polelo. O thwe mabaka ke a feng jwale a o ntate le bona lephema? Mamedi o tshwanela o tsebe gore ntate le bona lephema re mo batlile ditabeng tsena, re mpa re sa mo fumana fela o tla fumana melaetsa ya rona. Mabaka ke a feng Ntate Matshisetsa a utlwa a o ntate le bona neng a hana hore ho ntshwe polelo ke mmuso? Hona le ntho mane ntse e bua o tla sa le ke ba le ke hlaela ke ena ya o di thuntse ke le ho bonahala e ka mhlomphe eno o re ile ntho mme jwale ha ke ile ka hlalosa mmokeng mona hore ha se ma-RSP ohle a dipelo di lonya tsona le bana le botho mme ke sa ditletse mo le mmokeng hore ba bang ba lona nka le bontsha hore basebetsi mmoho le tona leno la sepolesa ba di ba bua le nna mpa ba we ka mpa re hlahisa ha ehlile motho na wa hana helang batho o ke matona a mangao ntate mme ke tla le bontsha empa batho ba modimo ba re kopa ska ba re hlahisa ngwaneso mona re bua le wena ge le batho ba utlwetseng bohloko ntate motho eno a utlwela bohloko eo mme ho na le ntho ena ya ho ithunisa ntate e hloma mono taba eo o thwe o ithuntse jwale mmuso ha o na dikena ba re o ithuntse o jwalo ntate empa ha hona ba kena kapa ba kene ha ke na le kgang tabeng eno ha e ntsenyana ya utlwahala Ntate Matshisetsa o bua ka hore mautlwela a kenana le nyewe ya hao a etsa eng mautlwela jwale ka nnete utlwisiso ya ka eo sena motho a ka ba a itsenya ke hore tlolong ya molao mapolesa ke ona a bapalang karolo e kgolo ka ho bokella mapaki a ka lebisang hore ba be le nyewe kgahlano le motho eo ka qetella ba motshwetsa. Empa ma-NSS o bonahala a batla ho kenana le bopaki bo ka thusang hore ho tsebahale na ho etsahetse jwang ka ho batla ho nka mapaki a kere ntate wa tseba hore ha ho etsahetse ntho e kang ena mapolesa ha etsa dipatlisiso tsa bona a tsa bokella mapaki masala a tsa bokella dikgaketsana tsa sethunya ba lo di bapisa le sethunya se bang se tla hlaha mono a tla nka anything kapa eng e ka bang dumelang hore ke bopaki jwale ho na bopaki bo bohlokwa haholo nyeweng ena bo NSS ba tla ho ikgapela bona ke ka hona ke re e hlile morero wa bona o senya nyewe ena
o belala bana le morero wa o senyanyewe ya ntate hobane bopaki bo jwalo bo ka nkwa ke sepolesa e seng bona ba botsheke ba be ba yo tshosa motho ya nang le bopaki bo he bana ba be ba hana ho ipolela le ho fana ka mabitso a bona fela ba batla ho fana ka bopaki bo ke ka hona ke reng ke le ka etsa motsatsi wa Tonakgolo re ga le melang NSFAS sa itshwara tsena ke na le thahasello ya eng mo mothong ke nna kapa se qadile ho pheha a ke re mokgwa teng ya pheha ha e fane ka ditaba tsa nnete ya pheha o ba kenana le dipaki mona ntate jwale le tsebile jwang hore ke mautlwela batho ba ntate Matshisetsa ha o ra ba itlhalosa ba etsa letho ntate ke re ba fisa bopaki ba ipolela ho tsema NSFAS percentage ba ba o ntate le go bonta ke butse he se ba santse he bana ke tle ke tutuwa le ntate ba batla di-camera ba batla mo di-camera di boneng ke tsa hao o ba batla di-camera hao moo ha mohaisane wa ka bona le camera tse kgolo o ha moahisane ba tshosa ena he bana o ntso thwe ntate Matshisetsa so ke yona ntho ke tshwanetse mona ho na le ntho e phewang mona ho na le ntho e phewang o bile wa thatiselletsa ka hore e sebe jwale ke bona beng ba ketso a ke o hlalosetse Basotho tabeng go jwalo ntate hobane mo ho nang le tlola molao bo se re tshela morao go fa sepolesa monyetla ho etsa mosebetsi empa ha ka mapolesa a ntse a etsa mosebetsi wena wa bona hala o batla ho senya mosebetsi wa sepolesa ke tla hloka boikgethelo ntle le ho belaela hore o nkga lefotha yo lo batla ho pata bopaki ya ntate ke kutlwisiso ya ka hore ke se ke belaela hore NSFAS a nkga lefotha ke la batla ho pata bopaki a ke re ka tshela morao ke tshetse morao nna ha o tlo fana ka ntho e itseng ke fana ka yona le bona ba lokela ho tshela morao ba tlohele sepolesa se etse mosebetsi se se tlo tla se re se fumane tjena kapa re a fumana tjena e seng ba se sititse ho sebetsa jwale ntho ena e ntshiya le boinahano bo le bong fela go ba bona ba nkga lefotha jwale ka ha ba seile ba mfaseletsa ka polao ya motho mme ke boletse mono wa hopola hore ona NSFAS ana a hlakisi a etsa tokomane e yang lekgotleng hore ke nna ya bolaileng radikonelo joo empa ha ke ka pela lekgotla batho ba bolaileng radikonelo ba tshwere e le hore NSFAS e entse le teng hape jwale ho leka ho senya kapa ho sala morao ka diketso tse sa nepahalang ya ntate sepolesa sona o ntso sebetsa jwang le sona hantle haholo ntate se ba fa Sotho se batho ba le maobane ba ne ba boitsiwa le maobane se ba tsa re etsa mosebetsi o etsang mme re tla sebetsa le bona ho fihlela ba qetile ya ntate